Bâgiyân neng ekonomi, bâdâ sabâgiyân neng politik. Ya, kita ajhâlân di posisinya masing-masing, saling menghargai. Nèka sè parlo. Kemudian, kita nèka sebagai santrè, ketika masuk ke semua lini, nèka harus memiliki misi. Punya misi, napa tujuan kita? Poinnya napa? Nèka. Maksudnya napa? Maka carana kita nèka memasukkan ruh-ruh pesantren di semua elemen. Memasukkan ruh-ruh pesantren nèka neng semua elemen. Dhâddhi napa saos elemen. Bân kita nèka kodhu punya prinsip. Dhâddhi jhuko' odi', jhâ' dhâddhi jhuko' matè. Mon jhuko' odi' nèka, meskipun odi' neng tempat bujâ, neng tasè', pagghun manis rassana. Tapè mon jhuko' matè, èbâghâ ka aèng tasè', dhâddhi ajhât. Maka kita di mana pun berada, nèka kita kodhu punya ciri khas. Punya ciri khas, bân bisa memasukkan nilai-nilai pesantren di sana. Para tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, kita nèka sebagai orang Islam, bâdâ bu-dhâbu, "Al-Islamu la ya'lu wa la yu'la alaih." Islam nèka tèngghi, bân tidak ada sè bisa nèngghiyaghi. Nah, maka nèka saling menghargai. Islam nèka saling bagi tugas, cem-macem. Nah, enga' polè ghi' bhuru, bâdâ bu-dhâbu è dâlem tarjuman. Atèka dâ' nèka. Mana mon bâ'na, bâdâ nèka. Ghulâ screenshot bi' ghulâ tako' ngoca' tarjuman nèka tako' mè' pas sala bhânta nèka ta' saè. Polè parjhughâ dâ' orèng mukmin è dâlem parkara ibâdâ ngabâs dâ' sè rajâ'ân pangabhâktèna sopajâ dhâddhi èrè, insyaallah ta'ala. Èngghi lamon è dâlem parkara dhunnya sè ngabâs dâ' ka orèng, dâ' orèng sè sakonè'an dhunnyana, sopajâ enga' sè asokkora dâ' Allah Ta'ala, dâ' nè'mat sè pon tèbâ dâ' abâ'na, insyaallah. Dhâddhi, mon dâmbi dâlem parkara dhunnya, parkara ibâdâ, kita ngabâs ka attasan. Mon parkara dhunnya, kita lebbi ngabâs ka sè mabâ'â. Nah, nèka sebagai motivasi bagaimana kita nata atè. Kita nata atè. Mangkana ketika seumpamana kita soghi, ollè, ollè. Ghuru-ghuru kita sebagian ghi' bâdâ sè soghi. Cuma kasoghiyân ghellâ' jhâ' sampè' maso' ka atè. Tapè maso' ka tana. Mangkana ketika seorang imam andi' tompa'an jhârân sè ghântheng, tanya'aghi bi' non-muslim, "Ca'an rèng Islam rèya dhunnyana, dhunnya rèya tempatta sowarghâna rèng non-muslim, rèng kafir, sedangkan akhèrat rèya sowarghâna rèng Islam. Dhunnya narakana rèng Islam, rèng iman, sedangkan dhunnya sowarghâna rèng kafir." Iyâ. Kita nèka ta' bisa dibandingkan kenikmatan sè bâdâ è dhunnya, meskipun sèngko' soghi nènga apa, dâpa' neng akhèrat rèya lebbiyan daripada ghellâ'. Anapa? Karna dhunnya kalè 10 bân bhumè-bhumèna, bân langè'-langè'en, bân bintang-bintangnga èkalè 10, nèka ta' lebbiyan dâri palèng bâbâna sowarghâ. Maka ketika sèngko' tekka andi'â pulau, tekka andi'â bhumè pun, itu pagghun arassa naraka ketika maso' sowarghâ. Ketika è dhunnya, karna ta' bisa èbhândhingngaghi nè'matta. Begitu juga bân orèng-orèng kafir, meskipun dhibi'na ta' nyaman è dhunnya, pagghun arassa sowarghâ. Karna ketika neng naraka, dhibi'na, napa? Dhibi'na arassa cè' sarana. Para tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, kita nèka jhughân bâdâ neng zaman sè serba carut-marut, serba carut-marut. Bâdâ neng zaman serba carut-marut. Bâdâ manabi ta' sala pas nyamana, pottrana Ki Abdul Hamid, Ni Salma, manabi ta' sala pas. Beliau apessen dâ' ka Dukuwan, Ni Salma Dukuwan. Apessen dâ' ka pottrana, pottrana kènto ngabâlâ ka pottrana polè, tengghâl dâ' katemmowan bân potona. Sènga', Cong, mon suatu saat rèya bâdâ zaman orèng bânnya' atokaran, dan mon sè sala, sala kabbhi, sè bhendher, bhendher kabbhi. Sè sala, sala kabbhi, sè bhendher, bhendher kabbhi. Lah, mangkèn nèka ghulâ pas pèkkèran nèka dâ' nèka. Oh iyâ. Mangkèn nèka dâpa' zaman sè mon abhânta nèka kadhâng sala. Abhânta bhendher ghi' ta' sala, èangghep sala. Maka bhendher dhâbuna Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Otabâ cè' neng-ennengnga. Kadhâng kita niyatta bhendher, tapè kadhâng èpelintir sala. Karena mosom internet, mosom napa bân samacem. Maka kadhâng bâdâ bhâsa sè sederhana dâ' nèka. Jika perkataan tak lagi dapat dibuat acuan, maka diam adalah sebuah pilihan. Kadhâng dâ' nèka. Jadi kita kadhâng lebih baik neng-enneng. Bâdâ permasalahan nèka, bâdâ apa-apa, neng-enneng. Sè penting kita la tojjhuwân selama ghi' ajhâlân berjuang dalam segi beberapa macam ta' bertentangan dengan syariat, kita usaha lewat berbagai macam cara kaangghuy lebbi kabhâghusân. Para tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, bâdâ Sayyidina Ali nèka pernah adhâbu, "Sè palèng soghi, sè lebbi soghi ètèmbhâng tasè' nèka adalah atè qana'ah sè narèma pemberian. Sedangkan sè lebbi berrâ' daripada, napa? Sè lebbi berrâ' daripada langngè' nèka tuduhan bohong bân kapalsowan. Sè lebbi luas daripada bhumè nèka adalah kebenaran." Nèka dhâbuna Sayyidina Ali. Bân ketika kita menyandarkan pada orèng-orèng sè bakhil, nèka padâ bân ka zamharir, otabâ naraka sè cè' celleppa, sè tegghâ celleppa, tegghâ tersiksa. Mangkana apa abâ' sè bi-talebbi nèka ta' saè. Mangkana dhâbuna ulama ahli tazkiyah, zuhud rèya bânnè coma ka parkara haram. Mon zuhud ka parkara haram, rèya kan normal. Setiap orèng, orèng mukmin kodhu zuhud kalabân parkara sè haram. Tapè mon zuhud dâ' ka parkara sè halal, rèya menurut ulama tazkiyah. Dhâddhi sesuatu sè lakaran ta' parlo kita nèka dihindari. Bi-talebbi dalam hal napa bhâi nèka dihindari. Mangkana bâdâ pepatah bhâsa Madhurâ, mon kita nèka padâ jhâ' sampè' akomentongngaghi dhunnya dâlem atè. Mangkana è dâlem pepatah Madhurâ nèka sesuai bân dhâbu-dhâbu, "Laisal ghina an katsratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs." Bhâsa Madhurâna, bâdâ pepatah bhâsa Madhurâ, "Maskè mèskèn arta, sè penting soghi atè." Jadi, maskè mèskèn arta, sè penting soghi atè. Iyâ, pala soghi kabbhi ta' napa, ra. Padâ nyaman, ya, dâ'. Cuma palèng enten, kita nèka kodhu mengedepankan substansi daripada casing. Lebih mengedepankan substansi daripada casing. Nah, maka kita lebih bagus ya usaha semaksimal mungkin. Bân kabbhi napa bhâi ya kita pasra'aghi ka Pangèran. Pasra'aghi ka Pangèran. Kita nèka sebagian orèng lebih sering menuhankan diri. Menuhankan diri. Dhâddhi kadhâng kita mènta ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, abdhina mènta ka'ènto, mènta ka'ènto, mènta ka'ènto." Misal abdhina, "Ya Allah, mènta Alphard." Kemudian mon ta' ollè Alphard, ghi' ta' ponapa Fortuner, sumpah. Abdhina terro roma arghâna 2 miliar, ghi' mon ta' bisa 2 miliar, 500 juta ta' ponapa, misal. Tapè kita nèka jarang èpasra'aghi ka Pangèran. Pasra'aghi ka Pangèran. Dhâddhi, sala sèttongnga cara daripada kita nèka ollè katennangan atè, nèka serrèng masra'aghi parkara ka Pangèran. Misalla, "Ya Allah, abdhina terro ka'ènto, terro ka'ènto, terro ka'ènto, tapè ajunan tao sè lebbi maslahat ka abdhina. Maka, ponapa dhâbuna ajunan?" Karena Allah Ta'ala nèka memberi apa yang kau butuhkan, bukan apa yang kau inginkan. Ya. Maka pasra'aghi ka Pangèran kabbhi. Terkadang bâdâ orèng sebagian ka kita mènta carana kaangghuy matennang atè. Dhâddhi, erroh nèka, terutama ca-kanca simpatisan, ya. Erroh nèka ketika awudu sebelum tèdung, nèka erroh maka bhâkal asojud ka Pangèran. Tapè ketika sabellunna tèdung nèka ta' andi' wudu, maka bârâ nyalabâ'. Ketika bâ'-abâ'ân tèdungnga, nèka erroh bhâkal lang-ngolangè napa sè èkapèkkèr sabellunna asarè. Sènten sabellunna asarè mèkkèr otang, adâ' jâgân tèdung otang malolo sè èpèkkèr. Nah, nèka. Anapa? Karna erroh nèka lang-ngolangè parkara sè sabellun kita asarè. Mangkana palèng utamana kaangghuy orèng ngafal Al-Qur'an, seumpama. Nèka maca meskipun cuma sakalèyan napa sè èafallaghi sabellunna asarè. Baca tello kalè sabellunna asarè, dâlâ jâgân tèdung, pas baca sakalèyan nèka lekkas afal. Karna erroh nèka lang-ngolangè napa sè sabellunna asarè. Mon awudu asojud pas lang-ngolangè akèr-dikèr ka Allah Ta'ala, lang-ngolangè napa sè èpèkkèr sabellunna asarè. Maka kita mon terro seumpamana terro nyamana, iyâ, kita sabellun asarè, iyâ, dzikir ka Allah Ta'ala, enga' ka Allah Ta'ala, maca shalawat ka Allah Ta'ala, ka Rasulullah. Maka ulang-ulangè, ulang-ulangè bi' erroh, akhèr jâgân tèdung nèka bisa saè. Lebbi jembhâr atèna, lebbi saè pèkkèranna, dhâgghân urusanna ghâmpang. Mon la atèna tennang, maka semua insya Allah bisa diatasi. Para tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala. Dhâddhi abdhina, pesan terakhir, sakalè aghi polè bahwa kita saling menghargai perbedaan, kodhu dalam macam-macam perkara kita kodhu menghargai perbedaan, karena orèng nèka pagghun bhidhâ. Mon pas ta' bhidhâ, Fortuner bân Fortuner, Innova bân Innova, cara mabhidhâ dâ' remma cara. Napa bân plat nomer dâina. Kan dâ' nèka. Dhâddhi cara napa kalabân bhidhâ, tapi saling menghargai perbedaan antara ormas-ormas, pola bâdâ sè aktif neng kanto, bâdâ sè aktif neng kanto. Ghi kita saling menghargai perbedaan. Bân memang sabbhân saling bahu-membahu, ghi. Saling bahu-membahu. Bâdâ sè resolusi, bâdâ sè jihad secara ekonomi, can ghi' bhuru, kemudian bâdâ resolusi jihad hubbul watan minal iman kassa. Kemudian bâdâ sè dalam segi pendidikan-pendidikan, bâdâ ormas nèka. Intinya kita saling menghargai, akhirnya bisa bersatu, sehingga bisa merdeka. Bân kita mungkin mangkèn ta' dijajah bi' orèng luar, atau bisa bhâi kita dijajah bi' orèng-orèng tertentu, tapi kita dengan mempererat tali persaudaraan, maka insya Allah bisa ollè kemenangan è dalam semua lini, izzul Islam wal muslimin, bân bisa saling kita menutupi perbedaan sehingga kita bisa menciptakan sebuah keindahan. Dhâri abdhina terakhir, orèng sè bhâghus nèka orèng sè arassa jhubâ', orèng sè jhubâ' nèka orèng sè arassa bhâghus. Karna saghus-bhâghussa orèng, mon ghi' aromasa bhâghus, nèka pagghun orèng jhubâ'. Iblis nèka ibadah 80.000 taon, tapè ghârâ-ghârâ aromasa jhubâ', aromasa bhâghus, maka dhâddhi imam naraka. Tapè orèng sè jhubâ', bânnya' orèng-orèng nèka, orèng-orèng nèka dhibi' ngalakonè kajhubâ'ân asar, tapè dhibi'na aromasa jhubâ', maka dhibi'na berusaha dhâddhi lebbi orèng bhâghus, akhèrra pas dhâddhi ahli sowarghâ. Mon bâdâ orèng ngoca', "Abdhina arassa jhubâ', ra." Kèng ta' abhâjâng, ta' istighfar, berarti aromasa bhâghus orèng nèka. Kan nèka? Orèng nèka ta' berusaha kaangghuy lebih baik, nèka berarti orèng sè aromasa bhâghus. Meskipun orèng jhubâ'. Dhâddhi orèng sè la jhubâ', paghi' aromasa bhâghus. Ini sè palèng bahaya. Mon orèng bhâghus tapè aromasa jhubâ', bânnya' istighfar ka Pangèran. Meskipun la dhibi'na berjamaah lima waktu, meskipun dhibi'na istiqomah ibadah, istiqomah maca Qur'an, tapè dhibi' aromasa jhubâ' pagghun nyadhân Pangèran, jhân mabhâghus atèna, jhân mabhâghus tèngkana, jhân mabhâghus maca istighfar. Mon bâdâ orèng ngoca' aromasa jhubâ', tapè dhibi' ta' mabeccè' abâ'na, berarti dhibi' aromasa bhâghus. Can rèng Madhurâ coma caca colo', can rèng Madhurâ. Jadi kita semoga, abdhina sareng ajunan bi' Allah Ta'ala èbimbing kaangghuy terros dhâddhi orèng lebbi bhâghus, lebbi bhâghus bân lebbi bhâghus, bân kita persiapkan sakejjhâ' aghi' kita Ramadan, kita persiapkan samangkèn kita bulan Rajab la palèng akhèr, mungkin la para' dâpa' ka Sya'ban. Ketika bulan Rajab kita nèka namen, mabânnya' istighfar ka Allah Ta'ala, Ramadan kita manèn, sedangkan kita mulai tangghâl 1 sampai tangghâl sekian jarang maca istighfar, maka neng co'-konco'an Rajab kita maca istighfar mabânnya' ka Allah Ta'ala, sehingga andi' tamenan-tamenan sè bhâkal èpolong ketika kita dhâggi' teng Ramadan. Dhâri abdhina manabi bânnya' kasalahan, "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la fihi aibun wa ala." Jika ada salah karena kami masih muda, kebenaran hanyalah milik Allah semata. Cukup, semoga tetap satu hati sampai di hari akhir nanti. Cukup sekian suara hati dari Al-Fakir Abbas Rofi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.